Шыңғырлау жастары халықаралық дәрежедегі спорт шебері Ерік Әлжанов және жеке кәсіпкер Сарман Минаспен кездесті. Шыңғырлау аудандық жастармен жұмыс жөніндегі ресурстық орталыға мұрындық болған шара рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ұйымдастырылды. Шыңғырлаудың тумасы Ерік Әлжанов бокстан Қазақстан ұлттық құрамасының мүшесі. Талай дүбірлі додада топ жарып, ел намысын абыроймен қорғап жүрген спортшы. Былғары қолғап шебері жастармен емен жарқын әңгімелесі бос уақытын тиімді пайдалануға, спортпен шұғылдануға шақырды. Ал Сарман Минасов кәсіпкерлік және әлеуметтік желедегі белсенділік турасында әңгіме қозғады. Кездесуде ауыл жастары көкейіндегі сұрақтарын қойып, тұшымды жауап алды. Я хочу, чтобы